Chini ADM sir, akhe SDM madam, akhe chini officer, bangma tini phai ou ro Kanchanpara relief camp o. Khe main issue brao phaimo chung joto si ou, resettlement dai thoi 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 ye chung pho normal life o tong ani man baoh panda o. Khe chung joto simo dei 16 January 2020 o chung agreement sign khe. Khe skang le chung Mizoram brouh no, Mizoram thanngma hing no joto chung khaphang jugal ye, Mizoram o se chung chini life no start khe ye aro se chung tongnai. Are hing chung joto khaphang choungmo no, bo se 16 January 2020 ni ching yo khe chung le Tripura brouh se ong thanng. Khe chung Tripura brouh ongmo ni khui ye tre Hamsapara relief camp pho, Khakchang pho, Kaiskau pho, Naisingpara, Asapara, Abdima, Hajasora no bo je, abo camp le kroi si kha na. Boro le chini zaga ya, chini permanent place ong si ya. Ang le o moromo ni Hamsapara tongnai abo pho ong si ya. Aini zaga le sorkari se select khe toing ha. Sorkari se location banao ha. Aboro se chung le thanngrai ou. Chini jibon jabon tongma baoh panda je sorkari choungmo abo chung thanngphai ong tong. Aro bai chung boro jesuh tong pho, jesuh chung boro mainai jrom soi ye tong ye, pho chung le ro le ma tong si ya ong ha chung le. Je dei je khe pho chung le je chini tongthai zaga sorkari zai khemo, approve khemo location no no thanng ye chung le nouh huh tang ye, chini bura rasi tong ye, aro thanngma ong thanng ba ou. Aro bo chung tini sorkari saphai ha tai sari bar bar. Thanng nouh tang di, aro thanngnai nang ha. Are hing sa. Ada le thanng pho no tang ha, tangmai ya kho je report ni mote khe bangma tong pho chung. Khe sorkari nuhmungma le chung le tongchu ya dei, thanngchu ya dei, Tripura tong sleh dei, khe rang le laphi ha, chápai khe phi ha, samung le khenchong ya, abo khe se sorkar le chini sahka le mchi tong. Are ong ba wo aboro wo je mchi yagmo dei abo dei khe pura abo le ong ya na. Chini jan jan, khaukchuimo, khaukchuimo, thanng tangmai ya ongmo, tma ongmo tong khna. Kintu abo chini khaukchuimungma no khe chung kaham khe sakhnari runglai ya, reply sa no. Abo se chini main issue ong naima chung. Khe jang nuhmo jora wo ang je aini observation mote yo Khakchang ching yo chung skang raisa nai hinglai ha. Khakchang raisa lai ha, aro khe poila prothom ba ha no jepho nouhthai pa ha leveling khelai ha. Aro buju chá ya ong thanng ha, da kha khuma ong thanng ha, nouh tanai gothei ya ong ha. Abo no nailai ye, abo no study khelai ye, chini DM sir song, ADM song, joto SDM madam joto salai ha. Acha, leveling of land no je nangmo ni jora wo se khe sna, bo chung ha leveling khemo se, bara zaga se nosto ong dei tong nai hing ye salai ha. Abo ni loge yo no machang house tini bo chung le thongla kai ye nouhkchu khe tangmo se chung tong saphaimo chini traditional house system se ong tongmo housing system. Abo dei khe ong ba wo machang type khe ye taoh wo chung khe mai ha. Khe ong bai tre abo lama koima leveling khe ma tma tma le sorkari pho no choungthai ya khe chung ni je saing lamo se abo. Sorkari no chung ni je se request ma khe ou. Bo zaga leveling khe ye concrete plate khemo bai le baha zaga applicable ong ya, zaga ruh wo. Are ong bai chung no machang house khe ye, kheri ma khe ye chung no kheri di hing ye chung samo no khe yo, Government of Tripura rao accept khe ha, jang chini concern authority rao je ajang bai proposal khemo dei khe khakchang sung ha. Are ong bai taoh wo khe, chini daito, chini sahka wo daito ong tong ha. Ong ba wo tini nouh pho arno, baha leveling khe ni nang ya, abo le ong ya. Ada leveling khe ni nang khe abo particular family, abo rao list bano nai. Aini, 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 aini le leveling sa khe ni nang khe. Je abo no khemchumo jora wo sorkari leveling khe nai. Khe baha zaga le leveling khe ya sorkari. Khe, lama koima, akhe bo internal link road, tma tma, bukti zaga wo public place tong, abo no leveling khe ri nai khe chung khe bo request khe nai. Are ong bai paha nouhboi nouhboi leveling khe si ya. Abo no chung si nai, akhe thongla pho, nono sa nai nang na, thongla pho direct thongla khe pho no kaimai ou, bo se permanent structure ong nai. Are khe bo pura puri cement ni thongla bano nai, are ye sa ha. Are ong bai abo dei khe chung khe na, ang choungmo le, tini nai chini yo joto suh je abo plot mainai rao suh. Plot mai ya to mai ya, alada kau tang chini ADM sir pho sa wo, to government ni responsibility, government daito. Je mai no mai ri ma abo le chung chinta ong tongnai nang ya. Chung chinta mane je mainai rao se, ma chung le tangphi ya, abo se. Chung mainai rao tangnai nangnai, ang choungmo khe bodei khe chung o government of Tripura no request khe o chini ADM sir song no. Boro wo nrao sal poti rai slái so thing se, nrao ni 4 lakh mainaima rang pho se ba khe painaima song tong ha. Sal poti lai somo nuh tong ang le. Are ong bai abo dei khe ong ya mani, je abo plot mainai rao thanng ya aro wo, aro wo mainai nouh tamo, mamo dormitory nouh wo chung thanng ye hok thu tong nai. 1 week de, 1 month de, 2 month de. Kintu aboro khe chung tongnai, aboro toi problem de ong ha, lama problem de ong ha, abo to government dai tongma la nai. Ang nijer thanng ye aro thu ye, ri chum tuinai, muhsoi kungsoi tuinai, aro tong khe se problem le bo se, bo se, bo se hing chung government no pho samai nai. Are ya ma chora bu thanng ya, boro ma tong tong lai so tong ha. Nung expenditure ongmo, nung spend ongmo le government le si ya taoh le. Aro mi je nouhthai tongnai rao, aro thannglai di. Akhe government no ang request ma khe ou, miya jiphu OSD sir no jang report soi thing pho soi ou. Hadu klo ha Bongopha para wo to free ration ri yag ou, khe vegetable ri yag ou, tautui pointo ri yag ou, akraing pointo ri yag ou. Je abo chung government no request khemo dei. Abo ni same system, nrao thanng ye aro tong khe abo same system no chung government no pho request ma khe nai. Nrao aro thanng tong khe chung abo bebostha khe nai. Thing can be done. But if they don't go, then Ajang bai no khe tong ya khe jang bai pho khe ya ma kau ya. Aro bo boro pho government se, aro pho government se. Aro bai chung abo no chung chung na, aro mi chung pura puri chini interest, chung tang chumo ma, chung khaphang kiamo ma no chung phnuh nai nang. Khe abo no mote tre chini problem jate ja nouh bai nouh space kroi, ma kroi, abo government bai chung salai tong ou. Abo dei khe no hadu klo wo pho jabo space kroi ongnaima, ada le pa remove khe no, setting uchih ma khe snam phi ya. Aro mi mnusu ba, chung pho mnusu ong ye drao tongnai nang ba tini si nouh tangthai kroi, stoi nouh tangthai kroi, nouh bai nouh pho lai so mai ya, family segregation nanan rokom pho no tongphi yo. O bo Delhi, Kolkata, Bombay dei khe nini pura puri flat system dei khe, compartment keha wo se pa latrine facility, toilet, nanan rokom sitting room, kitchen, abo khe le tongphi ya ba. Mnusu chung tong tongnai nang ou. Abo baoh panda chung sorkari bai salai ye, government no chung request khe tong ou. Je maimo jora le ada plot le chung ro kaham thai pho no cancel khe ye tre zaga wo chung ma boilaimo pho no tong ou. Aro bai abo dei khe se thanng nai, taoh wo le chung no je chung interest chung khatungmo abo no chung phnuh sna. Hamsa para le chini omor ni zaga ong si ya. Abo no chung song nai, tha nai. Khe bo wo abo khong ya ma nung sing khe chung le government ni pho hang ya hing nai. Government ni rangkho poicha no chung chá hoih khe abo chung chini sahka case pho kláimaimo se. Thauha pho government ni rang le mangma chung chámai ya ong ba wo, abo dei khe chung khnang pho problem ong mai nai. Khe tang sama ang pura puri manai yo, bengta biaram nanan rokom rang bu ya wo tui mai tong ha ba khe, abo ong ya ada le spai phai ha. Khe mphang ramo, tma ramo khau khau hui hui, forest department no khau ma ralai yo, ho ho sasa, balma tui bi ou, aro pho koto ga spend ong ha chini brouh. Abo khe ong thanng thing yo pho, raisa mai ya, akhe ada ada zaga le bo forest department bai pho no problem ong tong, ya khe kaiskau pho, tainglai tui, tainglai tui song ajang public bai akhe se. Abo ni baoh panda wo sorkari department bai pho, kaham khe salai ya ma ang salai tong ou, government je forest department bai pho. Aro bo ni a problem rao pho chung buktui dei khe solve khelai nai. Abo dei khe pho no chung khelai nai nang nai, ma pho no ma khelai nai, are hima chung ou. Khe bibhinno chini problem tong ou, khoktuimo, khoktuimo, chung buskang wo hing thanngma abo le signatory organization hing tong ou, abo rao dei khe chung tui ye, ma salai nai, aro je pho nrao ni interest se phnuh di, nrao problem ong khe one by one, person to person, abo no chung soi ye, nang khe remark kalam soi pho no, buktui no thanng khe nai. Abo khe se chung chini sorkari no samai nai. Are ma chung boro achouh tong, tma problem ong ha si ya ong khe, sorkar no bo chung ase ase bo particular problem bo samai ya ong khe, chung se hang ya klái tong. Aro bai ye abo no ma sa ou, takhu rao.